È rigore! Dio cane, ma cosa hai detto? Stai forte, stai forte!